السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق التقوى. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عالم توغير مان الله حمد كران علمن هيتر كمان إدني كلانج حضرتون أدي علمن فاف فسومن إدي كلانج توباوان أدي علمن نفس توغي نباكمنا عمل توغي نباكمن ركاتر كدبون إدي مان الله الدنمان مان الله تدمغ دكوا في علكم مغفرة دانه ميها كنوه أدي إميهك نباكمن إكلانج مغفرة دوا في علكان تدمغ دكانه ميها كوسنوه مان الله فيوا حق وجن ألوكم وبهن إله كنوا كمن ألوه كيوان إكلانج شريك كنوه أدي محمد جفاني إكلانج ألا كمشا رسولا كمن ألوه كيوان مان الله إكليه جفانشا إكليه جفانو آلنا أصحابنا قيامتا همين هيغتوغا إبيكالنا تبع بها بيكا صلواتا سلاما بركة اللبان ديو آمين. إفهو دنه لبيتي مسلم أخونه
තියබෑමි හුම් මෑන් අල්ලාහ තක්වා වෙරුමන් නසීහත් තෙරිවේ වසිය කුරන් මෑන් අල්ලාහ වහී කුරවා ෆාවා බස් ෆුලෙග්ගේ මානාගාවේ ඒ ඊමාන් වෙච්ච මිස්තකුන්නේ එකලාංගේ තක්වා වෙරුම් හග්වෙගෙන් වා ගොතුගා තියබෑමි හුම් අල්ලාහ තක්වා වෙරවාෂේ අදි මුස්ලිමුන් කමුගා වා හාලුගා මෙනුයි තියබෑමි හුම් මරුණුවා හුෂිකමේ මෑන් අල්ලාහුගේ අල්තකුන්නේ මෑන් අල්ලාහු අහරමෙන්න දෙව්වා ෆාවා නියමත ගිනගුණ ඒ නියමතහුගේ අගු වසන් නුකුරවුණු කම් ගෑවියස් ඒ නියමත දනි ඉතුරුවමු එකලාංගේ වහී කුරවා ෆාවේ وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار معنى الله نعمت تيباميهم غنانما تيباميهم نكان نعمتن عدد نكرවේ හුට්ටේ හැම කෂවරුන් ඉන්සානායකි අනියා වෙරුම් බොඩු ශුකුරු කුරුන්නේ මීහෙකේ අල්ලාහ් තාලා දෙවි මි ගින ගුණ නියමතෝගේ තෙරෙන් එම්මෙ මුහිම්මු එ නියමතකි කෑවෙනේගේ නියමත කෑවෙන්නකි අල්ලාහ් තාලාගේ හික්මවන්තකන් දලීල් කොද්දේ හිකිතකුගේ තෙරෙන් හික්කෙ වෙස්මෙ මෑන් අල්ලාහ් වහී කුරවා ෆාවේ ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون معنى تباميهن التكاهم تباميهن نفستكم أمبين هدّي كمي إكلانge كولدوانتكمge هكيتهුge ترين واكمك أي تباميهن إكمبلونge فراتون همهمين كان لبيغتو متكه අද එකලාංග තියබෑමීහුන්ගේ මෙදුගෑ ලෝෙබ්බා ඕගා වෙරිකන් ලෙබ්වියේ හම කෂවරුන් ෆිකුරු හිංගා බයකන් එකමුගෑ හෙකිතකේ වාකන් කෂවරේ ලොබෙති මුස්ලිම් මහුන්නේ අල්ලාහ් තාලා දෙවිමි බොඩු නියමතුගේ ෆොනි මේවායකි සවාජි හයාතුගේ ගුළුමුම් වුජූද්වා ආයිලා යකි දුනියවි හයාතුගේ මුඩුවා ආයිලා බලිකෂි වෙජනම දිරුලුම්ගේ නිසාමු හලාකුවේ මුජ්තමඋන් ඉන්සානියතුකන් නැතිදාන ආයිලායකි ලොයිබ්බා ඕගා තෙරකමුග මච්ච බිනාවෆාවා ශරයි අදි ඉජ්තිමායි හියාවහිකමෙ හර්දනා ආයිලාය බිනා කුර්මකි මෑන් අල්ලාහ් දෙවිමි බොඩු නියමත ශුකුර් කුර්මන් එලේ එම්මෙ ෆුරතම බින්ගා ලොබෙති මුස්ලිම් අහුන්නේ රංගලු ආයිලාය බිනා කුරවේනි ඉස්ලාමී අකීදාගේ මතීගා මුලි දිරියුලුන් ආරාස්ත කුරවිගේ ආයිලි බිනාගේ එමෙ මුහිම්මු දෙ තඹු කමුගාවා මාඹ ෆෑන්නකි තෞහීදා තිමාය කොම්මෙහෙම් බේනුම්වා දීනි ඉල්මු උංගෙනි එයන් අමල් කුරා රිවෙති අඛලාගුගේ වෙරි බේකව්වෙගෙන් දෙම ෆිරින්ගේ කිබයින් දරින්නම් රිවෙති මිසාල් තකෙද්දක්කෑගෙන් ලොබෙති මාඹ ෆෑන්නේ ෆසාදයා මගුෆුරෙදුමා බෑබෑවුමා හමනු ජහුන්තකුන් ඉස්ලාමී උම්ම සලාම කුර්මට්ටකා හර්දනා අකීදාගේ මතීගා දරින් තර්බියතු කුරාන් වර බොඩු ඉස්කම වනි දෙන් ජෙහිෆා දරින්ගේ හිතහුගා ඊමාන්කම්ගේ ඔන් ඉන්දා තෞහීදුගේ ඉල්මු උගන්නා දෙනුමකි හර්දනා තර්බියතා ඉල්මු තකුගේ කුරිබෝට දරින් වාසල් කොද්දිනු මට්ටකා හුළුවේනේ අමාන් දොරේ අකීදාගේ ඉල්මු දරින් උගන්නා දෙනුමකි රසූල් බේකලුන්නා නබී බේකලුන්ගේ එම්මෙ ඉස් වාජිබ් කම්ගා හද්දවා ෆාවේ මිකම් බයාන් කුරවා මෑන් අල්ලාහ් වහී කුරවා ෆාවේ ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون معنى أدي إكمن إبراهيم جفان إكلي جفان جد داري داري كلونا وصية كربية أدي يعقوب جفان واسمه أهورين جدارين نيف هم كشورون تيبامي هنتكا دين هووا خيار كربافيه فه إكلانجيا كيامن وتبه حالوجا منوي تيبامي هم مرنواشه أدي بس إكلانج وحي كربافاوي وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم معنى අදි ලුක්මාන් ගෙෆාන් එකලේ ගෙෆාන්ගේ දරිකලුන්න නසීහත් දෙවමුම් විදාළු හිඳු හදුම කුරාෂේ ඒ දරිෆුලායේ අල්ලාහ් තිබා ශරීක් නුකුරාෂේ හම කෂවරුන් ශරීක් කුර්මකි බොඩු වෙගෙන් වා අනියායකේ ලොබෙති මුස්ලිම් මහුන්නේ
hardana aailae bina kureveni dina duru fikurtaka amaltan ge terege ma hawlun nattalevige ege terega dinuga angawafawa medumina duru fikurtaka dinan amal nukuruma dini shi'artaka malama kon hajujahuma dinuge macca ghiratirkan nedum fadakankan himene mikankan ailage tere nattala islam dinaki adulveri diinkama midinaki dirulumge sida magukan darinna visnadi nafsutakuga mikankan harulabban baan lobeti muslim akhunne rangalu ailae bina kurveni darin furawaran erumun huriha kamen huddavi kaman hikura hikurun taddu kollage uleneha gotakan ulen darin du konnula islami shariatuga kandalu wafawa imun beru nuwe hayatuge baveriya ikhtiyar kurmat darin nan irshadu digen rangalu ailae bina kurveni islami usul tahuge matiga ailage emmeha membarunge amaltan bahattage haddawa bodu kure viraskalako islami usul tahuge matiga aila balahatta darin tarbiyatu kurabe kukamga alamen labban dev amin aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum wa li jami'il mu'minina wal muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله رب العالمين فقد قال الله تعالى واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم امها حمد سنا حقوگem wani aalam tahugeveri man Allah baajveri nimum wani taqwa verinna hama kashwarum man Allah fiwa haqwegen alukame beve hen ilaha kunwa kamasha ekalangiya baveriya kunwa kaman alu hikiwan adi muhammad gifani ekalange ala kamasha rasula kaman alu hikiwan haddawa bodu kurevi raskalako muhammad gefana ekale gefanuge alunna ashabunna salawata salama barakalla bandev amin e fahudane lobeti muslim akhunne alam togeri man allah tebami hun taqwa verive ekalange wahi kurawwa fawa basfulege maana gave tebami hun allah taqwa verwashe allah tebami hun nan unganna debwane Allah i komme kame moladena vedigam waras kalange lobeti muslim akhunne islami ummatuge kurimagu ujala ko ummatuge izzata karamen alun amura yad kurven oti mem begemwa islam deenuge ta'lima tarbiyatuge hiyaluge aila battan koggen ehen kamun komme mayaka bafayaku darin tarbiyat kurumuga islam deen genestifawa manhaja eggotan amal kurumaki miyadu quran jehifawa emme muhimmu masake hardana ailae bina kureveni allah taala ge amur fultaka furihame kiyamanve islami shi'ar taka makkon hituma darina daskodigen adi munkaratakun durwane gottaves daskodigen emme kuda irum feshigen ves islami hukum tahaki ramzi echen nunkama ei eyan amal quran jehe hukum takeka darina daskodigen ailage emme agubodu jawahir takam gawa darinaki Allah taala debba waran agubodu ni'mate adi hama bodu mas'uliyate man Allah wahi kurwa fawe ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara manai e iman ve jamistakunne tebami hunge amilla nafsutaka tebami hunge ahlu werin narakan salamek kurashe
adi man nabiyya sallallahu alaihi wasallam hadis kurwa fawa bas fulegge maana gave teba mi hun kure komme mihaki ves belhettun terike emihegge belumuge dashugawa mihunna medu emiheka suwalu wevene miheke lobeti muslim akhunne miyatuge murada visnalumu egeni ailage komme farudakues heukan kaman amurkon nubakan kam mana kurmaki ada kuran jehe zimma ekkan ehenkamun darin ta'lim di bala bod kurumuga ihmal nuwe farwa kudanu kure dunyavi ta'lima ekweki ukhravi ta'lima daringe hittahuga lobijassa ahulu veri kurwa dina duru kankan geterege ma hawlun nattala daringe umra gule gotun dini malumatu zamani wasilata beenun koggen darinna for koddi islami shariat islami shi'arta geterege ma hawlun fennane hem bahatta iman kamge rukuntaka islam kamge rukuntaka darin hanuwa ahulweri kurwa mikan kureveni muli mujtama ekweki dirulumge wajib taka zimmatan ada koggen mikaman evves faratakun farwa kudanu kuruman wasiyya kuran lobeti muslim ahunne tiba mihunna tedumagu dekkumattaka man allah fanuvi nabiyaya salawata salam lebun edi du'a kure ekalaange wahi kurawwa fawe inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima manai ham kashawarun allaha ekalaange malaikatun nabiyage macca salawa lavate e iman vejje mistakunneve tiba mihun ekalege faanuge macca salawa levun edi du'a kurashe adi ekalege faanuge macca salam levun edi tiba mihun gina gina in du'a kurashe allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid allahumma barik ala muhammadin wa ala ali muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين وعنا معهم بكرمك وجودك وإحسانك يا رب العالمين حتى وبركور برسكلاكم alamena tedumagu dekkumattaka fonu vima nabiyya muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya salawata salam labande mi salawata salam ga ema nabiyya ge alunna ashabunna tedumagu libadagen tibbe khalifa in shamil kurabande haddawa bodu kure viraskalako emeha rogataka balimadu kamun alaminge rajya rakater kurabande alaminge terein balive ule mihunna shifa deva furihama sihhata aafiyatuge ni'man alamenna minwar kurabande haddawa bodu kure viraskalako rajya tiyagi kurava tiyagi kan damhattawande rajyage iktisadi sinaata varugada kurava tiyagi kama faagati kam minwar kurabande halal gotuga kurave emmeha masakketahuga barakallaba fudun terikan itur kurabande haddawa bodu kure viraskalako islami ummatuge meduga sulha verikama amankan labande mi lobweti qaum aman kurva amankan mati damahattawande islam deena duniyege kantan islahuge magun hingewma ibaraskalange medwer kurva fawa verina hidayata nasra tawfiq debande alaminge tere marwe gosfawa mihunna diritibinge faafa fusawa rahmal labande duniye gaves heukan akhiratu gaves heukan deba narakage adabun alamin mutikurabande allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirk wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين وفي كل مكان اللهم كن لهم عونا ونصيرا
اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم اجعل كيدهم في سفال وأمرهم في وبال. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. استووا واعتدلوا، سووا صفوفكم على سنة رسول الله. استووا يرحمكم الله. جاءت الجهي وداعك سفت السيدة كربا ترتيب كربا. مسكتون اتريغ سفت فرهم كربا. مسكتون بيرغ سفت دوانما قبلة كرمة وانهن أدي سفت يمونيجين إكولة بيجن دانا قط سفت ترتيب كرمة دانا. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.